Bore da, croeso cynnes I chi i'r oedfa y bore yma. Dan ofal Emyr, mae'n hyfryd cael cyfle I weld yn gilydd ac yn pwysicach I addoli yr arglwydd ddiw gyda'n gilydd y bore yma. Mae'n y baned ar ôl roedfa yn yr ystafell gefen ac yna ar ôl paned bydd yna gyfarfod byr i'r aelodau fan hyn. Plis bydwch rithro bant neu pido aros am baned. Fi'n gobeithio byddwn ni ddim yn hir, ond byddwn ni yma yn cael cyfarfod byr, ond bydd y baned dal yn y cefen, ac yna mae ysgol Sul am tua 11:15 i'r plant ac i'r oedolion. Yn ystod yr wythnos wedyn fel arfer cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn, am 7:45, paned o sgwrs bwrdd I Mercher yn hun nia am 9:10. Cyfle I drafod emyn ar-lein gyda Wyn am 8:00 nos Iau ac yna'r clybiau nos Wener i'r plant. Cofiwch bod casgliad y mis yn mynd at waith Scripture Union ac yna fydd oedfa os dyw e'n mynd yma am 5:00 prynawn yma eto dan ofal Emyr. So i'n bod sydd chi'n tymlo y bore yma, lle bod rhaid chi'n ddigalon. O'n i'n hapus iawn gyda'r canlyniad I fod yn onest, Caerdydd ennill 2-1 yn Blackburn. Ond fi'n siŵr bod teimladau gwahanol gyda ni'n dod i'r oedfa ar fore Sul gyda'n gilydd. Falle bod eich meddwl chi dal ar yr wythnos a fi, neu mae rhywbeth heddi ar eich meddwl chi yn barod, neu rhywbeth am yr wythnos sydd I ddod. Ond ni'n dod gyda'n gilydd I addoli Duw y bore yma. A mae eisiau ni ddod ddim I adael y pethau yna tu allan yr adeilad, ond I ddod ar pethau yna gyda ni. Ni'n mynd ddiw cariad, yn dweud. Yn ei hanfod Duw cariad Duw. Mae eisiau ni ddod ar cyfan yna ger I fronau. Ta beth I nhw. A mae'n ddiw yn ei gariad sy'n hoffi maddau. A mae'n newyddion da I bob un o'n ei bore yma. Bod e'n ddiw sy'n hoffi maddau, yn caru maddau. Ac felly lle ni ddod ar pethau yna ato fe hefyd. A gadewch ni wneud hynny trwy addoli a troi mewn gweddi at yr arglwydd gyda'n gilydd. O Dduw, ni'n diolch ti bod ni'n dod at arglwydd bob peth y bore yma. A bod gyda ti y cyfan yn saff yn dy ddwylo di. Ac arglwydd, ni'n diolch I ti bod ti yn ddiw sydd yn llawn cariad, yn gariad, ac yn ddiw sydd yn caru maddau ac yn symud yn pechod ni mor bell ac yw'r dwyrain o'r gorllewin. O arglwydd, ni'n gweddio y bydden ni yn dod ar cyfan sydd gyda ni ger dyfron di y bore yma. Yn cynnwys yn pechod ni ac yn gwybod bod ti'n abl ag ewyll ysgar I ddelio gyda'r cyfan oll. O Dduw, ni'n gweddio wrth ni ddod o dan dair di, bydde di'n plannu'r gwirionedd hynny yn ddwfn yn ein calonau ni ac yn traws newid ni fel bod ni yn cael ein gwneud yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n gweddio bydde fe yn cael ei ogoneddu heddi wrth ni addoli yn bywydau ni fel unigolion. Ac os unrhyw un sydd ddim eto'n credu'n ein plith ni, arglwydd ni'n gweddio nid I agor llyged y bore yma I weld mawredd ag harddwch ag addasrwydd yr arglwydd Iesu Grist fel gwaredwr ac arglwydd. O Dduw, bydd gyda Emyr felly, bydd gyda ni wrth ni addoli. Arglwydd bydd drygarog wrthon ni yn ôl da ddewid I. A byddai'r cyfan mwyn clod a mawl i'r enw mawr, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Yn emyn cyntaf ni bore yma'n addas iawn o ystyried beth o Brodri yn dweud fyna. Rhif 17 yn yr atodiad. Dyma gariad. Pwy a'i treitha? Anchwiliadwy ydyw ef. Dyma gariad yw ddymderoedd byth ni threiddia
nef y nef. Rydych ni sefyll i ganu, dy'n gilydd. ni'n troi bore yma at ddechrau Efengyl Marc. Nathon ni ddechrau ar y llyfr newydd yma wythnos diwetha. Os o'ch chi ddim yma, peidiwch poeni, achos nathon ni dim ond edrych ar yr adnod gyntaf. Okay? So chi wedi methu rhywbeth pwysig, ond chi ddim wedi methu lot. Bore yma, ni'n mynd i fod yn edrych ar adnodau 2 i 8 yn arbennig. Ond mae ddarllen yr 15 adnod cyntaf. Felly'r Efengyl yn ôl Marc, pennod 1, dyma adnodau 1 i 15. Dyma air Duw. Dechrau Efengyl Iesu Grist, mab Duw. Fel y mae'n ysgrifenedig yn y proffwyd Eseia, wele fi yn anfon fy nghenad o'th flaen i baratoi dy ffordd. Llais un yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Ymddangosodd Ioan Fydyddiwr yn yr anialwch yn cyhoeddi bedydd edifeirwch, yn foddion maddeiant pechodau. Ac roedd holl wlad Judea a holl drigolion Jerusalem yn mynd allan ato, ac yn cael ei bedyddio ganddo yn afon Iorddonen gan gyffesu ei pechodau.
roedd Ioan wedi ei wisgo mewn dillad o flew camel a gwregys o groen am ei ganol. A locustiaid a mêl gwyllt oedd ei fwyd. A dyma ei genadwri. Mae un cryfach na mi yn dod ar fy ôl i. Nid wyf fi yn deilwng i blygu a datod carau ei sandalau ef. A dŵr y bydyddiais i chwi, ond ar ysbryd glân y bydd ef yn eich bydyddio. Yn y dyddiau hynny daeth Iesu o Nazareth Galilea, a bydyddiwyd ef yn afon Iorddonen gan Ioan. Ac yna wrth iddo godi allan o'r dŵr, gwelodd y nefoedd yn rhwygon agored, a'r ysbryd fel colomen yn disgyn arno, a daeth llais o'r nefoedd, ti yw fy mab, yr anwylyd. Yno ti yr wyf yn ymhyfrydu. Ac yna gyrrodd yr ysbryd ef ymaith i'r anialwch, a bu yn yr anialwch am 20 diwrnod yn cael ei demtio gan Satan. Roedd yng nghanol yr anifeiliaid gwylltion a'r angylion oedd yn gweini arno. Wedi i Ioan gael ei garcharu, daeth Iesu i Galilea gan gyhoeddi efengyl Duw, a dweud, mae'r amser wedi ei gyflawni, ac mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr efengyl. Amen. Gawn ni air o weddi yn gilydd. Arglwydd, ni'n diolch i ti am y geiriau ni newydd i darllen. Yn diolch i ti eto am ddechrau efengyl Iesu Grist, mab Duw. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti am y nodyn yna sy'n cael ei daro o'r dechrau. Fod angen i ni edifarhau, fod angen i ni gredu'r efengyl, ac wrth i ni wneud hynny, bod yna ffordd i dderbyn maddeuant pechodau. A ni'n diolch fod e'n glir o'r dechrau beth yw'r efengyl yma, pam fod Iesu Grist wedi dod, mae wedi dod mwyn ennill maddeuant i'w bobl, ac mwyn tywallt a'n bydyddio ni gyda'r ysbryd glân. Ac arglwydd felly ni'n diolch i ti, yn diolch eto am y newyddion da yma o lawenydd mawr sydd gennym ni. Dy fod ti o Dduw wedi dod i'n plith ni ymherson dy fab, yr anwylyd, yr arglwydd Iesu Grist. O da, ni'n diolch i ti yn arbennig bore yma wrth i ni ffocysu ein meddyliau ni ar Ioan, y bydyddiwr. O da, ni'n diolch am y ffordd nes di ei alw i'r gwaith yma. A ni'n diolch am y ffordd nes di ddefnyddio fe mwyn pwyntio pobl at y Meseia. A paratoi pobl, paratoi calonau ar ei gyfer O da, ni'n gweddi ni nawr yw fydde ti ar waith yn paratoi'n calonau ni hefyd. Yn dangos i ni rhywbeth o fawredd Iesu Grist. Arglwydd, os ni'n onest, i ni yn aml yn gallu cymryd Iesu yn ganiataol. Yn meddwl bod ni'n gwybod cymaint amdano fe, a arglwydd hyd yn oed yn defnyddio ei enw mewn ffordd ysgafn. Da, ni'n meddwl fan hyn am Ioan yn dweud bod e ddim yn deilwng i ddatod carau sandalau Iesu, a felly ni'n gweddio yn ei di roi rhyw olwg bore yma o fawredd Crist. A byddwn ni yn gweld ei brydferthwch ei ogoniant a bod ni ddim yn deilwng. Arglwydd, os na ddim teilyngdod yno ni.
Ond arglwydd, diolch dy bod ti yn ein galw ni ato ti dy hun. Ac arglwydd, yn gallu clirio'n beiau i gyd. Ac yn gallu rhoi bywyd newydd i rai fel ni. Arglwydd, gad i hynny fod yn wir amdano ni oll y bore yma, os gweli di fod yn dda. Dad, ro olwg newydd ar dy gariad di. Am bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant ar arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr yma nesaf. Rhif 287. 287. Iowan Fydyddiwr oedd llais un yn galw yn yr anialwch. Wel, ni'n mynd i ganu nawr fod llais efengil fwy'n yn galw arna fi i lechu rhag y storom fawr yng nghysgod Calfari. Rwy'n heiddi gŵg yn ef, ond hedd gyhoedda hi. Mae'r efengil yn cyhoeddi heddwch i bobl fel ni. Bydd Iesu farw dros fy mai ar groesbren Calfari. Rwy'n dod yn sŵn y llais hyfrytaf lais yn ef, i fynydd Duw at wleddoedd rhad ei ras a'i gariad ef. Nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd. Plant eisiau dod ymlaen. Drian a chi. Reit, chi'n dod? Diolch yn gloi. Nawr, te bore yma, ni'n mynd i fod yn meddwl am rhywun pwysig iawn, cymeriad o'r enw Iowan Fydyddiwr. Okay, Llawlan, pwy sydd wedi clywed am Iowan Fydyddiwr? Ti wedi, fi'n gwybod ti wedi. Chi gyd wedi, diolch byth. A fi'n falch bod chi wedi clywed amdano fe, achos mae e'n gymeriad pwysig iawn. A felly fi eisiau gweld, reit, cwiz bach i chi, peidiwch poeni, cwiz, beth i chi'n gwybod am Iowan? Beth i chi'n gwybod am Iowan Fydyddiwr? So unrhyw beth chi'n gwybod neu'n cofio chi wedi clywed am Iowan Fydyddiwr? So dde'n perthyn i Iesu, rhyw fath o gefnder i Iesu Grist. Mae hwnna'n rhywbeth da. Chi'n cofio rhywbeth am Iowan? Unrhyw beth arall? So dde'n byw mas yn yr anialwch, oedd e'n bysta locustiaid, locusts a mêl, beth
Ti'n cofio, Els? Arbennig, oedd e'n gwisgo croen camel. Byddwch chi'n hoffi'n gwisgo croen camel? Na fi, ddim yn gyfforddus iawn, ond dyna oedd e'n gwisgo, okay. Chi'n cofio rhywbeth am... Chi'n cofio rhywbeth am rieniau? Pwy oedd ei rieniau? Chi'n cofio rhywbeth? Sachareas ac... Elizabeth, a chi'n cofio nhw'n hen, ond nhw ddim yn meddwl bod nhw'n gallu cael plant, ond nathon nhw cael plentyn pan o'n nhw'n hen. Chi'n cofio rhywbeth arall am Ioan? Wel, chi'n meddwl, chi wedi sôn am rai pethau pwysig fyna, chi'n cofio rai pethau, ond ni ddim wedi gweud y peth mwyaf pwysig am Ioan. Chi'n gwybod beth oedd y peth mwyaf pwysig am Ioan? Y peth mwyaf pwysig am Ioan Fedyddiwr oedd fod e'n pwyntio pobl at... Pwy? At Iesu. Ie. Chi'n gwybod, mae yna rai pobl yn y byd yma, a y peth mwyaf pwysig iddyn nhw yw nhw eu hunan. Maen nhw'n dweud, edrych arno fi, nag ydw i'n wych, nag ydw i'n ffantastig. Ond chwa be, oedd Ioan ddim fel yna. Oedd pobl yn mynd mas i'r anialwch i gael ei bydyddio gan Ioan, ac oedd pobl yn meddwl fod Ioan yn ffantastig, ond nhw'n meddwl bod e'n wych, ond chi'n meddwl beth oedd Ioan yn neud? Oedd e'n dweud, peidiwch edrych arno fi. Mae yna rhywun llawer mwy pwysig na fi. Rhywun fi ddim yn heiddi plygu lawr a datod sandalau ar ei traed nhw. So'r peth mwyaf pwysig am Ioan yw fod e'n pwyntio at Iesu. Okay? Ac yn y bregaeth, ni'n mynd i feddwl am sut oedd e'n pwyntio pobl at Iesu. Okay? So fi eisiau chi drial gwrando, trial canolbwyntio yn y bregaeth a gweld sut mae'n pwyntio ni at Iesu Grist. Okay? Reit, fi'n mynd i weddio, a wedyn gwych chi fynd nôl. Na ni weddio fy'n gilydd. O, Dduw ni yn diolch i ti. Am Ioan, mae yna llawer o bethau gallwn ni ddweud am Ioan Fedyddiwr, ond y peth mwyaf pwysig i gyd oedd fod e'n paratoi y ffordd ar gyfer yr arglwydd Iesu Grist. Ac oedd ei fywyd ei gyd yn pwyntio pobl at Iesu. Ac arglwydd dyna i ni eisiau fod yn wir amdano ni hefyd. Eisiau gweddio nawr dros y plant, ni'n diolch am yr hyn maen nhw'n clywed ac yn dysgu o wythnos i wythnos ac yn dysgu gartre, yn darllen y Beibl. Arglwydd ni'n gweddio, wneud i helpu nhw a ni i gofio y pethau ni'n darllen yn dy air di. Ond arglwydd, yn fwy na dim, ni'n gofyn ei di tynnu ein llyged ni at yr arglwydd Iesu Grist. A am bod ni'n gofyn yn ei enw e. Amen. Amen. Oce, chwn moli ystod awr. Ond ni'n mynd i ganu eto efo'n gilydd rhif 100 yng Nghrymal 2. Fy Iesu, waredwr, arglwydd does neb fel ti, yn deilwng yn wir o molian ti. Rhyfeddol yw dy gariad cryf. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd.
trwch gyda fi i'r adnodau yna yn arbennig fel wedys i adnodau 2 i 8. A bydd rai ohonoch chi'n cofio, nid pawb, oedd rai ddim wedi cael ei geni, ond bydd rai ohonoch chi'n cofio, nôl yn 2014, roedd yna ymweliad pwysig yn digwydd yng Caerdydd ac yng Nghasnewydd. Beth oedd yn digwydd oedd yr NATO Summit, cyfarfod o arweinwyr a phwysigion gan gynnwys Barack Obama ar lywydd America ar y pryd. Nawr, be ddigwyddodd ym mis Medi 2014? Oedd Barack Obama jyst yn cerdded lawr Queen Street, chi'n meddwl? Wel, na. Na, ddim o gwbl. Fel fi'n gweud, falle bydd rai ohonoch chi, os o'ch chi yma'n cofio, dyma yna battleships yn ymddangos gyntaf, lawr yn y bai. Ydych chi weld nhw falle? Ac yna o gwmpas y dre ac o gwmpas yr ardal roedd yna rhyw ffensys mawr, rhyw gatiau, metal, trwm a plastig ac oedd yna heddlu ym mhobman. Ac wrth gwrs, oedd e ddim yn sioc, dyna'r fath o beth chi'n disgwyl pan mae arlywydd America neu rhywun pwysig fel na rhywun sydd yn ymhyfrydu yn mawredd a grym a pwer. Dyna'r fath o groeso a paratoad chi'n disgwyl. Nawr i ni ar ddechrau Efengyl Iesu Grist Mab Duw. Mae brenin brenhinoedd, arglwyddi, creawdwr ac etifoedd y bydysawd, mae e ar fi'n cyrraedd, mae e'n dod i dre. Pwy sy'n mynd i arwain y ffordd ar ei gyfer e? Pa fath o baratoadau fydd mewn lle? A be fydd yr paratoadau yn dangos i ni am natur y brenin ei hun? Wel, yr ateb wrth gwrs yw Ioan Fydyddiwr. Ni'n darllen yn adnod 4. Ymddangosodd Ioan Fydyddiwr yn yr anialwch yn cyhoeddi bedydd edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau. Be fi eisiau ni wneud bore yma yw ystyried Ioan Fydyddiwr, ond bydde fe wedi casau hynny, yn bydde fe? A y reswm fi eisiau ni ystyried Ioan Fydyddiwr yw gweld sut mae e yn pwyntio ni at y brenin Iesu. Ni ddim eisiau rhoi'r ffocws ar Ioan, ond trwy Ioan ni eisiau defnyddio fe fel rhyw fath o human signpost yn pwyntio ni at y Meseia. Felly, sut oedd Ioan yn pwyntio ni at y Meseia? Wel, y peth cyntaf eisiau ni sylwi hyn, roedd Ioan yn pwyntio at Iesu trwy ei ddyfodiad, trwy'r ffaith fod Ioan wedi dod a phregethu yn yr anialwch. Welon ni wythnos diwetha, mae dyma dechrau'r Efengyl. Na'r ffordd mae Marc yn dechrau, y llyfr dechrau Efengyl Iesu Grist Mab Duw. Ond wrth gwrs, nid dyma ddechrau'r stori, efe? Na, chi'n troi nôl reit i ddechrau eich Beiblau. Ac yn syth ar ôl i adda ac Efa syrthio i bechod, roedd Duw wedi addo Meseia. Roedd Duw wedi addo anfon gwaredwr. A felly wrth i chi ddarllen trwy'r Hen Testament, beth sydd gyda ni trwyddo fe i gyd yw paratoi'r ffordd ar gyfer dyfodiad Iesu. A felly mae'r Hen Testament yn llawn o proffwydoliaethau a chysgodion ac addewidion o'r Crist. Ond un o'r pethau sy'n cael ei addo yn yr Hen Testament yw y byddai rhywun yn dod cyn y Meseia. Byddai un yn cael ei anfon i baratoi'r ffordd. Mae Marc yn atgoffa ni o hyn. Mae'n dyfynnu o'r proffwydi. Mae'n dyfynnu o Malachi 3, adnod 1, ac Eseia 40,
adnod 3, a mae'n gosod e fel hyn, wele fi, yn anfon fy nghenad o'th flaen i baratoi dy ffordd. Llais un yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd. Unionwch y llwybrau iddo. Hynny yw, oedd Malachi ac Eseia ac eraill wedi ragweld cyn bod y Meseia'n dod. A cyn bod yr arglwydd ei hun felly yn dod, fod yna genad neu negesydd yn mynd i ddod yn gyntaf. A felly dyna sy'n digwydd fan hyn, chi'n gweld cyflawniad yr addewidion. Adnod 4 eto, ymddangosodd Ioan Fedyddiwr. Hynny yw, nid bod e jyst i ymddangos, chymod, di cael ei zapo lawr o nunlle. Na, nid dyna'r pwynt. Y pwynt yw fod Ioan di ymddangos mwyn dangos rhywbeth. Mwyn pwyntio at y ffaith fod yr amser wedi dod yn agos, fod y proffwydoliaethau yn dod yn wir, a felly fod y brenin ei hun ar fi'n cyrraedd. Ar ôl yr holl aros, roedd y cenad wedi cyrraedd i baratoi'r ffordd i'r arglwydd, i unioni'r llwybrau. Be sydd dyn ni fyna? Darlun yn dyfe. Darlun o pan roedd brenin neu rhywun pwysig yn teithio i rwle, roedd nhw'n paratoi'r ffordd. Os oedd yna bryniau, bydden nhw'n lefelu nhw. Os oedd yna tyllau neu potholes, bydden nhw'n llenwi nhw. Bydden nhw'n ddas o'n nhw'n neud hynny yng Nghaerdydd, yn bydde fe. Ond dyna'r ffordd i baratoi. A beth sydd dyn ni fan hyn yw'r syniad fod Ioan wedi dod i baratoi beth? Wel, paratoi calonau. Paratoi pobl. Wrth i Ioan ddod ymddangos, yn cyflawni'r proffwydoliaethau a galw pobl i edifarhau a chredu'r efengil, wrth iddo fe galw arno nhw i gael ei bedyddio fel arwydd o faddeuant pechodau, be oedd e'n gwneud? Wel, oedd e'n dangos iddyn nhw. Chi ar goll, chi angen gwaredwr, a fi yma i ddangos fod y gwaredwr ar fi'n cyrraedd. Ydych chi'n barod i'w groesawu e? A mae hynny falle'n codi cwestiwn i ni. Mae'r arglwydd yn gweithio yn ein bywydau ni bob dydd. Mae pob peth i chi'n ei wynebu, pob peth sy'n digwydd i chi, pob sefyllfa. Mae'r cwbl yn rhan o gynllun yr arglwydd a'i waithau yn eich bywyd chi. Ro gai ofyn i chi, ydych chi'n ymwybodol? Ydych chi'n gweld fod wedi bod yn gweithio ac yn paratoi'ch calon chi? Hynny yw, ydych chi falle yn anobeithiol y bore yma? Ydych chi felly yn drist y bore yma? Ydych chi wedi cael eich siomi y bore yma? Ydych chi wedi cael eich brifo y bore yma? Ydych chi'n eog y bore yma? Ydy'r holl bethau yma sydd wedi digwydd falle yn eich bywyd chi wedi digwydd mwyn paratoi'ch calon chi? Fel bod chi yn mynd allan i'r anialwch yn chwilio, fel bod chi yn barod i groesawu yr arglwydd. Dyna oedd Ioan yn bwriadu ei wneud. Llun yr peth cyntaf, Ioan yn pwyntio at Iesu just trwy ei ddyfodiad, just trwy'r ffaith bod e yna yn cyflawni proffwydoliaethau'r Hen Testament. Yn ail, roedd Ioan yn pwyntio at Iesu trwy ei ymddangosiad, hynny yw trwy'r ffordd roedd e yn edrych. Tasa chi wedi bod yn un o'r tyrfaoedd yna, oedd yn mynd allan i'r anialwch, be bysa chi wedi gweld? Wel, ni'n clywed yn dyn i adnod 6. Roedd Ioan wedi ei wisgo mewn dillad o flew camel, a gregus o groen am ei ganol, a locustiaid a mil gwyllt oedd ei fwyd. Mae'n olygfa ddigon rhyfedd, nag yw e?
Fi'n gwybod beth y rai ohonoch chi yma yn hoffi taswn ni'n gwisgo siwt i bregethu. Just byddwch yn ddiolchgar bod fi ddim mewn just croen camel, okay? Gallai pethau fod yn llawer gwaith. Ond pam y blew camel yma? Wel, mewn ffordd, oedd Ioan just trwy'r ffordd oedd e'n edrych yn cadarnhau pwy yw e. Os chi'n troi nôl chydig bach, reit ar ddiwedd yr Hen Testament. Oedd yr Hen Testament yn gorffen gyda'r geiriau hyn. Llyfr Malachi, pennod 4. Adnod 5. Dyma'r addewid ola yn yr Hen Testament i gyd. Wele fi yn anfon atoch Elias y proffwyd cyn dod dydd mawr ac ofnadwy'r arglwydd. Ac fe dri galonau'r rhieni at y plant a chalonau'r plant at y rhieni rhag i mi ddod a tharo'r ddeiar a dyfodiad. Felly'r addewid yma fod Elias yn mynd i ddod cyn dyfodiad yr arglwydd. Nawr, os chi'n troi nôl i ail lyfr Brenhinoedd, mae yna ddisgrifiad o Elias, a siwr mae'n cael ei ddisgrifio fel un sy'n gwisgo croen ac efo gregus o groen am ei ganol e. A felly mae'r ffordd mae Ioan yn edrych yn atgoffa ni o'r ffaith fod e'n dod yn ysbryd ac yn nerth Elias. Ond wrth gwrs, ar ben hynny, mae just yr hyn mae'n gwisgo'n dangos rhywbeth amdano fe, dydy, fod e wedi gadael moethusrwydd. Dwi e ddim yn byw mewn rhyw tŷ cyfforddus, na mae y mas yn yr anialwch, a dwi e ddim hyd yn oed efo rhyw ddillad neis i'w gadw yn gyfforddus, mae mewn croen camel. Wel, cofiwch, oedd Ioan o deulu offeiriadol. Oedd gan Ioan hawl i bethau y deml a dillad offeiriad, ond oedd e wedi cymryd llwybr arall yn fwriadol ond o. A beth am ei fwyd e? Wel, locustiad o mêl yn sicr eto'n cyfleu bwyd syml, dibynnu ar beth oedd Duw yn darparu, mae wedi cefnu ar gleddoedd y byd. Ond mae yna rhywbeth pellach fan hyn fi'n credu hefyd yn does. Yn y Beibl mae locustiaid yn aml yn symbol o farn. Hynny, mae Duw yn barnu pobl ac ar y degau mae'n anfon locustiaid mwyn anfon newyn ar wlad. Ond yna, yn yr Beibl, mae mêl yn symbol o fendith a daioni a rhywbeth melys a hyfryd. A dyna sydd dynnu wrth gwrs yn Ioan Fedyddiwr, yn dyfe? Dyna oedd yn wir yn ei bregethiau. Mae'n rybuddio, mae angen i chi edifarhau, mae yna farn yn dod, ond os i chi yn edifarhau, mae yna faddeuant, mae yna fel. Chi'n gweld y darlun sy'n adeiladu fan hyn? Chi'n mynd mas yr anialwch, chi'n gweld y boi od yma yn ei wisg camel efo'r diet ddigon rhyfedd yma. Ond yn syth, mae'n rhaid bod chi'n meddwl eich hunan, wel, os yw hwn yn paratoi'r ffordd ar gyfer rhywun, sut un mae'n paratoi'r ffordd ar ei gyfer? Os yw'r cenad wedi cefnu ar y byd a'i bethau, pa fath o frenin ydyn ni fod i'w ddisgwyl? Wel, wrth gwrs, brenin gostyngedig. Brenin addfwyn. Brenin sydd ddim yn codi ffensys i gadw pobl mas, ond sydd yn gwahodd nhw i ddod ato fe ei hun. Brenin, ddigon rhyfedd mewn rai ffyrdd a ddigon annisgwyl. Brenin sydd yn galw ei bobl allan ato fe ei hun. Brenin, sydd yn dod â barn, ond sydd hefyd yn dod â bendith ar y rai sy'n credu ynddo fe. Felly, yn yr ail beth, mae Ioan yn pwyntio at Iesu trwy ei ddyfodiad, trwy ei ymddangosiad, ond wrth gwrs mwyaf clir, a dyma'r trydydd pwynt, roedd Ioan yn pwyntio at Iesu trwy ei gyhoeddiad. Hynny yw, trwy'r hyn roedd e yn
pregethu. Mae yna ddwy elfen i bregethu Ioan. Ni wedi cyffwrdd ar y cyntaf yn barod, ond mae'n dod yn cyhoeddi bedydd edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau. So yna'r elfen cyntaf. Mae yn galw pobl i edifarhau ac i gredu'r efengyl ac i gael ei bedyddio fel arwydd o faddeuant pechodau. Nawr, bydda hynny wedi bod yn ddigon o sioc i'r Iddewon. Oedd e'n rhywbeth newydd fan hyn, y syniad bod angen iddyn nhw gael ei bedyddio, bod nhw'n perthyn yn barod i genedl Israel. Ond be mae Ioan fel petai'n tanlinellu fan hyn yw, wel mae yna rhywbeth newydd yn dechrau fan hyn. A chi wedi colli golwg ar yr hyn oedd yr Hen Testament yn ei ddweud. Chi wedi colli golwg ar y ffaith bod angen maddeuant arno ni gyd, a mae'r maddeuant yna yn dod yn ddiwahan i bawb trwy ffydd yng Nghrist. A fan hyn ni'n dod i'r ail elfen amlwg yn ei bregethu, sef bod e'n pregethu Crist. Drychwch eto ar nodau 7 a 8. Dyma ei genadwri. Mae un cryfach na mi yn dod ar fy ôl i. Nid wyf fi yn deilwng i blygu a datod carau ei sandalau ef. A dŵr y bedyddiais i chwi, ond ar ysbryd glân bydd ef yn eich bedyddio. Ioan yn dangos rhyw ostyngeidrwydd dofn fan hyn, nag yw e? Falle bod ni'n edrych ar Ioan a'r ffordd fi wedi disgrifio fe ac yn meddwl, wel, dwi ddim mor impresif a hynny ydy e. Na ni ddillad camel yn bwyta locustiad a mêl. Dwi ddim yn edrych fel person mawr. A chwa be, nath Iesu ddweud ar un pwynt bod na neb wedi ei eni oedd yn fwy na Ioan Fedyddiwr. Lan at y pwynt yma mewn hanes, Ioan yw yr uchafbwynt, medde Iesu Grist. A pan bod e'n gweud hynny, wel, y reswm yw hyn, achos Ioan oedd uchafbwynt yr Hen Testament. Fe yw'r un sydd yn dod i rhyw fath o gloi y cwbl ac mwyn nawr paratoi'r ffordd ar gyfer yr arglwydd ei hun. Felly mae Iesu'n gweud sneb mwy wedi ei eni na Ioan Fedyddiwr, lan at y pwynt yna. Mae Iesu wedyn yn dweud fod unrhyw un sydd wedi credu a wedi dod i fewn i deyrnas nefoedd, unrhyw un sydd wedi gweld nawr y Meseia, i ni yn fwy. Wel, nag o hynny'n wych. Ond meddyliwch nawr. Yr un yma mae Iesu'n disgrifio fel un mor fawr, mor bwysig, mor freintiedig. A be mae e'n dweud? Mae'n cryfach na mi'n dod ar fy ôl i. Nid wyf fi'n deilwng i blygu a datod carau ei sandalau ef. Siwr bod lot o'n ni'n gwybod mewn cartrefi ar y pryd. Y gwas lleia pwysig oedd yr un oedd yn gorfod golchi traed. Dwi Ioan ddim yn gweud sa'n deilwng i olchi ei draed. Hynny yw y gwas lleia. Mae Ioan yn cymryd cam bellach nôl yn gweud, sa'i hyd yn oed yn deilwng i cyffwrdd y laces. Em sôn am cyrraedd y traed ei hunan. Mae Ioan yn dweud mewn man arall, mae'n rhaid iddo fe gynyddu ac i minnau leihau. Dyna oedd yn bwysig i Ioan. Oedd pobl yn mynd allan ato fe ac yn nhw'n tybio fe yw'r Meseia. Ond nhw yn meddwl bod e'n berson ddigon pwysig, a mae Ioan yn dweud, peidiwch edrych arno fi. Dyma oedd ei neges dyma oedd ei genadwri, dyma oedd ei gyhoeddiad peidiwch edrych ato fi, edrychwch at Iesu. A dŵr bedyddiais i chwi. Mae Ioan yn dweud, fi wedi bedyddio chi efo dŵr fel arwydd, fel symbol sydd yn pwyntio at y gwaith mwy mae Iesu'n mynd i wneud. A'r ysbryd glân bydd ef
yn eich bedyddio. Mae Iesu mynd i gyflawni gwaith mawr. Fe yw'r un sydd yn mynd i ennill maddeuant pechodau. Fe yw'r un sydd yn mynd i bedyddio chi, mynd i tawall arnoch chi ysbryd glân Duw ei hun. A felly neges Ioan i'r bobl, neges Ioan i ni bore yma, trwy ei ddyfodiadau, trwy ei ymddangosiad, trwy ei gyhoeddiad, popeth amdano fe, be chi angen cymryd o'r neges yma bore yma yw hyn, credwch yn Iesu. Mae Iesu yn fawr. Iesu yw cyflawniad yr holl proffedoliaethau. Iesu yw y Meseia. Iesu yw y brenin. Iesu yw'r un sy'n gallu maddau i chi. Felly credwch ynddo fe. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ganwn ni. Emyn arall wrth i ni orffen. Rhif 197. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mawr yn gwisgo natur dyn. Mawr yn marw ar Galfaria. Mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw yn awr, brenin nef a deiar lawr. Mawr oedd Iesu yn yr arfaith. Mawr yn y cyfamod hedd. Mawr yn Methlem a Chalfaria. Mawr yn dod i'r lan o'r bedd. Mawr iawn fydd ef rhyw ddydd pan ddatgyddir pethau cudd. Mawr yw Iesu yn ei berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn. Mawr ei degwch a'i hawddgarwch, gwyn a gridog teg ei lun. Mawr yw ef, yn y nef ar ei orsedd gadarn gref. Na ni sefyll i ganid yn gilydd.
arglwydd ni'n diolch i ti am yr hyn ni wedi glywed. Ond diolch i ti am fawredd yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd y ryfeddod yma fod yr un, dyn ni ddim yn deilwng i ddatod carau i sandala fe. Ond diolch bod ni nawr trwy ffydd yn un ag yn gallu gafel yn yr arglwydd Iesu Grist ac i alw yn frawd i ni. Da wneud i fawrygu enw Crist yn ein golwg ni. Os gweli di fod yn dda. Ac nawr bydden ni ras ein harglwydd Iesu, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.